Añára hoilam Rohingya zati, añára bañzlam decor bati. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báina Nurul Hok, ó, aram asón né? Bade cúkuriya, alhamdulillah. Báinar hotá añí beggín fúinni niya. Te ere de báina, incállah taala, ta age toré añí de asé Bempu Farar gan hoiyé naiya. Bempu Fara bade, Bempu Farar agottún Sunse Fara hoó de híyan, Kembrong, Ruasai, Ruahong hoiyóre de asé, accíl de Mangair Ruasai, Ruahong. Tar baade híyan óite úre Bor Mangai wa, Mangai age de asé nunor ham goittó zaito de, Halabi, Lalbi en hoito de, endilla Mangai Bor Fara híyan, Mangai Sonni Rua hoó de eriya, Mangai Sonni Rua, Kembrong, Ruasai, Ruahong, ín beggín añárar fara dhákor dhákor ín eriya, Minga halor okultú asé de hína. Te ere de asé, Sunse Fara ín ekkáno nai. Ekkáno nai. Kembrong, Mangai Sonni Rua mazé dine 100 100 manúic añárar farattí loi zai militeri fara yían sáf báñgi felaiyére. Borusa garí loi dholi di. Malfottor maincóre de asé militeri garí bori bori zedún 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 mal di faijje, 15,000 tiañ dóre tolof diyé. Te yían baade de asé Sunse Fara ekkán guñça hái felaiyé añárar faijje. Sunse Fara yíano hái felaiyé, Kembrong, Ruasai, Ruahong, iín de asé militeri furai di felaiyé. Sunse Fara farar mazé, Sunse Farar mazé ekkán wá dara hoó de ín nai. Te fara uin furai di felaiyé. Te ó Mangai Sonni Rua hoó de yían borusa garí loi dholi di felaiyé ekkuare. Añárar faijjare loi zai de asé farattí manúic 100-or uore loi zai hamot. Endilla 2, 4, 10 din loi zai. Aijjó zat asé. Te ere de asé híyano nac ói giyói. Te ín beggín nal gorí bade Bempu Farare rakí dil. Cúndor gorí tulá di ítarare fit gorí rakí dil né, iín beggín goijjá zettót tóiye, ekkuri 9 taríkor din Bempu Farar mazé militeri de asé dinor 11ta baze góli. Dinor 11ta baze góli hére hare hondilla maredde. Guli mari, dhán dhán manúic mari féler. Mani maincóre úrer, marer, maiyafuaindóre de asé seder beder gorér. Endilla ekkuare 2 din 2 rait gorí manúic de asé góttu mari mari de asé farattí niyalai di féler. Te militeri garí bori bori loi zai, kessú de asé hókka añzai féler, ar kessú de asé mani hókka loi giyói hísab uddá nai, yala aní aní ar bad dergái ya, ya dergái de Bempu Farar dergái de no. Úre Bagboya kiyangori ketikka aní dergái de, lamai dergái de, ere góli no faribó, ere gólito no der. Tura zere zabi zagói, fara yíanot tái no faribi, ehón niyalai di félaiye. Ekkán kér uddá fúñtar keñc uddá loito no de. Te manúic de asé morat mazé 40 zon moijjé hoór, ehón Sarangot de asé 73 zon buli hoór. Te añárar faijja ratiya zadde hére mora bicí lotfar buli hoór niya. Te añárar faijja hére Bempu Farar mazé kutta kuñir uddá nai, militeri endilla gorí baade meddí muccíng, giya goijjé hoór, eén goijjé, oón goijjé, endilla gorí, rara sara gorí manúic ekkuare sáf niyalai di félai. Ar kessú dóri loi zaigói, kessú mari félai. Militeri niyali giyói, beggín giyégói. Te fara yían añár manúic aái no farer. Aijjó gór duar rakí di. Te góror bútoror mal hoó de híbare de asé añárar faijja zaiyér ín rud lut gorér diriya. Ratiya 100, 150 foijjonto zagói manúic. 100, 150 zaite añára uggúa báfiyóre mani de asé honó sede beder óibo ni fisé. Fara ere ata hañsé moppará arekkán nai. Yíanor mazé kessú óile te añárar bazaibó fallara. Eén hoiyóre toóu tura mura thási goittó saiyé ni, thási gorí raiya káiye, raiya káiye thási goijjé, manúiccúnottú ere foté gáre dóri ar ín anedde maltal tura lei félaiyé. Ar maincé de, ar gún de asé, maincé loi zaigói faijjé, hozonoré thási gorí faribó, ere manúic zat asé, fara hái félaiyé. 2-3 dinor bútore farar mal, Bempu Farar mal sáf gorí kusai loi aiccé niya. Taráttu fusár gorí saidde aró hoddin hái faribó hoór. Aró hoddin faiyum mamu eén hoór niya. Zat asé ere fottí din ratiya. Dinot uddá zar gura fuain uddá góli gorí loi aiyér goi. Te militeri asé de, úre Borossar mukót. Militeri asé de Borossar mukót ni. Ebbere ú Bempu Fara góli beccót, ere awát mazé Borossaror militeri fulic de asé asé. Ere ehón Bempu Farar bútottu militeri niyali giyói, fulice niyali, beggín niyali giyói. Ere manúico nai, mokó nai, zono nai. Mora lofar de hoór beggín. Añárar manúic gilé ratiya mal ainto zade uá, ek górot dui zon, tin zon, uñíttole, tattí, tuikká, ikká, gañrát beggín mora lotfar eén hoór. Foñsi fúli de asé, dhul dhul fán fán ói giyói, 29 taríkka maijjíl de mamala. Te hoilé ar buijjá tuijjá félai giyói de, iíno mori giyói. Gañtor bútore kessú goillé de dhoore híino mori giyói. Endilla endilla hoódde eriya. Añára tó bade ata hañsé no zai. Manúic faijja manúic aiyé dé, toi ehón laicí hoói fari dé. Ekka for ere edá asé añárar eriyar hálot eddura. Kemron Ruwafai Ruwahong in furai di félaiye militariye fara. Súnse fara sak gorí faijja añárar faijja zaiyer kusai ekkuare uá dara uddúa gas óite, thúni óite, gór óite báñgi lut gorí loi aiccé. Toi ere dá asé Mangai dá asé, Cónni Ruwa buli hoó. Halabi lalbi nunor ham goittó zaitó dé hére accíl dé Cónni Ruwa. Híyan guñça dá asé, sak gorí Mog lorai de félaiye dáiyoi. Toi ere dá asé, farare dá asé, fura diyore dá asé, ar kessú dá asé, borusa garí loi dholiyore dá asé, ekkuare fit gorí de félaiye. Ikká Mog hodin thotole nái. Te aziya haillar bútore, ya aziyar iya. Aziya 11 tarík aññí toré hotá didde hé dina. Te 9 tarík, 10 taríkor bútore dá asé, unte Painle Brang. Painle Brangor hére Moppara asé dé, híyan óite Ondaing Moppara óite, iíno tuli de félaiye. Tura zere zabi zagói, añára fara furai de félaiyum. Te iíno furai dibo, aijjó furai no de, manúic zargói, manúic niyalai de félair, niyalai de félaiye Mog. Toi ere dá asé Akkafot mazé hálot endilla, aijjó añára musolmanore kessú no gorí ni badiya, te musolman militarir fúañti fúpong gorí ore asé. Te ehón dá asé Mogor hálot bicí bigeçá, Akkafot mazé aijjó Mog Annaing hoó dé híba thotole nái. Te ehón zere zere Mog Annaing óil foóila, Fattirikilla lefélaiye hoiyé, eye Fattirikillare ehón pelin loiyóre marer, larái gorér, Bormattin. Busidó Mundhut mazé pelin loi zafazafi marer. Mog mori zargói. Tendúe Sañdat mazé dá asé haile 400 ore mori giyé gór. Bicí maijjé pelin loiyóre. Te Mamra to pelin loi marer. Í Mamra, Fattirikilla, Kiyotto, Busidong, dá asé Polowa, iín beggín eye fai félai hoi, ceña goijjíl diya. Eye fai félaiye, militeri niyeli aigiyói. Militeri yar bad zai, pelin loi ottú nisottú ar bad zafa marer dé inore. Ya Turukot maijjé, ya Turuk foruwa mari fana gorí félaiye. Te Kiyotto marer, Mamrare marer, Fattirikillare marer, Busidongor mazé marer, iín ki loi? Pelin loi marer de ottú dhairek. Fredon sai hoó de yíanor mazé pelin loi mari no fare. Ita tongori dhairek pelin loi marer ni. To Mogor bicí behálot ói zaiboi, musolman de tura mura Busidongor ikká nei na, ói hoó de fúna zara. Ei dá asé kessú zulum gorí sede beder goijjé hoó de fúna zar niya. Toi ekká aijjó incállah taala Allar rahámot, murubbi duai, Allar rahámot rohime dá asé, aijjó musolmanor ore kessú no, Mogor ore beca bicí zulum soler. Ódor baáre zulum soler. Moge fai félaiye hoó de dec ínoré yó dá asé ar bassa gorí te tháikke gorí zar, larái gorí zar. Te hás gorí tuáñra beggúne dua goríba, incállah taala. Ekká elaka añárar ere, añárar fara ekkán asé de ar fara nái. Moppara hodin thotole nái, añárar ukultú Sángana de sera gúngun asé. Moppara hodin ere ata hañsé, kessú hoti kessú nái. Bempu faragán asé, manúic nái, farar maló nái, górgun aijjó uá goijjá asé, mal furailé ke añárar faijje fara báñgi, fara báñgile yián hoói no fari, naki militeri furai de yiáno hoói no fari aijjó. Báina buzí faijjós buli acá gorom, alhamdulillah, cúkuriya. Aññí toré hotá aró dim ni, te endilla hóbor tobor dá asé, endilla foóñsaiyum bade aññí hoiyúm, hoiyúm ofut. Ó, tuáñra bidecót makká fúinto só deri, musolmanor raijjó kessú no ne futa, te ehón Mogoror bicí abassá soler, abassá soler. Moge fai félaiye hoó de, Mruni ókkol Foktú, Foktúre haliya maijjé de inti. Beca beci Foktúr mazé arbar marer. Foktúre marer, Fattirikillare marer, Kiyottore marer, Foluwar mazé marer, Mamrare marer, Busidong Mondu marer. Busidongot to Mog bicí moijjé hoór pelin loi maijjé de íbat. Sañda Kepru mazé Sañdare marer. Ite arbar tháik gorí zar. Beggín ei fai félaiye hoó de inore arbar ite noiya dá asé arbar lamattí ottí pelin loi ekkuare arbar noiya mari zar. Ji, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.